Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun kaqariki chayaykaramunchikña Rimarininchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Imaynalla maypaynalla tarikuchkankichik riki ñam riki kunanqa qaliyarullanchikña qayna punchawkunamanqa hijulla tarikullachkarqanchik riki wawqichallay panichallay. Imaynalla kaykaynallam akullachkankichik lluqsimuchkanchik riki a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama, bueno haykapi riki kichawasunchik punkuta FM, bueno wawqillaykuna pallaykuna riki kunan riki kachkanchik 22 mayo killapi aw apurawllamanña punchawkunapas uranchikpas 20 horas 25 patachayninpiña riki wawqichallay panichallay tarikullachkanchik kay redes sociales plataformas digitales nisqantakama kay programa Rimarininchik nisqanwan lluqsiykamusqanchikpi ari siempre que programanchik lluqsimuchkanña aunque FM mana FM tempas lluqsimusunchik imamura lluqsimunanchikta riki porque a vecesqa chayrayku riki a vecesqa mana programata ruwaqchu kanchik riki aw allichakuruptinña ruwaq kanchik ya este ya la forma de poder salir recién salíamos entonces a través de las redes sociales se perdía bastante audiencia, pues, ¿no? Pero ahora ya estamos ya retornando a sus hogares nuevamente. Hoy, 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 como dice el anuncio, ¿no? Qichwasunchik kunan miércoles punchaw tarikullachkasqanchik riki aw paqarin juevesña minchaqa viernes mamallay mama yaqa chawpi killaykamuchkanña chawpi killaykamuchkanña wawqichallay panichallay kay punchawkunapas yaqa imapas hinañam puririkuchkan aw yaqa mandasqa hinaña. A ver, un ratito, wawqillaykuna, tenemos una llamada telefónica, un ratito, a veces llamada kakuchkan riki. Ari wawqillaykuna pallaykuna qayakuypis kachkantaqma riki, no sé. A ver, qayakuykunapas cada rato taqma. A un ratito vamos a solucionar esta partecita, no sé si se va a poder o no. Ya, kuna eso se riki willakuyman yaykullasunchik, riki, willakuyman yaykullasunchik. Wawqichallay, panichallay. Kay willakuykuna riki kunan punchawpaq wawqichallay, panichallay. Kay programanchikpi, a ver, ¿dónde está programanchikpis? Willakuykunapas ripukuntaq. Ahí está, ahí está. Ñaka ñakayta riranchik. Huk lawcha guardasqanchik. Campaña de certificación para personas con discapacidad nisqan riki apakullanqa paqarin punchaw paqarin 23 de mayo de las 9 de la mañana nichkan kaypi riki. Uchumanta kan qallarinqa riki, pero claro, siempre primero horamanta nisunchik riki. En la municipalidad distrital Vinchos ukupi riki. Chaypi atendiykuchkanqa kachkanqa riki mana certificadoyuqkunaman y chayñataq certificado vencisqakuna o caducasqa o nisunchik riki fechan pasasqa paykunapaqwan riki aw principalmente programa socialpi kaqkunapaq riki. Ari kachkan programa social Contigo nisqan chaypi wakiq participanku y chay certificado riki según riki aw doctorpa nisqanmi hina iskay kimsa watallapaqpas tawa watapaq pichqa watapaqpas, pero watakunaqa ratuchalla pasan riki aw hinaspa riki ya chayamusqanmantaqa mañakuchkanña riki cambiawayña cambiawayña nispa riki aw chayna wawqichallay panichallay. Entonces paqarinki campaña de certificación y chay certificadoqa servikun achka cosaskunapaqmi ima programa socialkunawanpas participanakupaq trabajopiqpas chinapi riki aw. Yo quiero ser asistente administrativo. Manataq ni colegiopas tukuyusqapas kachkanki, cuartoyuqlla o primaria completoyuqllapas. Y mana atinkichu riki aw chaypaq estudiana riki wawqillaykuna pallaykuna estudiana. Y kan riki diferentes niveles de educación o capacitación técnica, profesional, laboral, sutiyuqkuna kanpas. Wawqichallay panichallay. Hinaptinqa como chay kan, hinaptinqa allin yachaypi mayqinpipas riki aw preparakuwaq. Entonces yachasqaykimi hina riki aw. A vecesqa ninchik ya mana imapapas sirviwanchu, bonollata munanchik, pero si pues mana lliwchapaqchu bono riki aw. Bien. Chaymanta hasta rimarinchik, mas ratoman riki repetina kakullachkanqa wawqichallay panichallay kay invitacionta riki. Bien, este qayna punchaw kunan punchaw riki atraso karun kay Huamanga llaqtapi kaqkunapaq, kay Huamangamanta lluqsiqkunapaq y chayamuqkunapaqpas riki aw. Kunan punchaw más fuerte karun qayna punchawmantaqa kay Huamanga llaqtapi lliw punkukuna wichqasqa karun riki aw ñan lluqsinakuna chayamunakuna riki wawqichalay panchalay a ver suyachaykullachu huk ratolla. Bien, nichkarqanchik riki aw qayna punchaw kunan punchaw atrasaruwanchik Ayacuchopi yachaqkunapaq y Ayacuchomanta llamkapakuq lluqsiqkunata riki aw kunan punchaw astawan qayna punchawqa ayqin ayqin uchkuchankunata este lluqsispa chayanaya karqa riki aw pakan pakan chaynalla chayamuqkunapa riki aw y carro mana normalchu, empresakuna mana normalchu. Claro, tardelamanqa normalizakurusqam qayna punchawpas. Normalmi karqa tardelawman, pero kunanqa tutapaymanta riki harkarunku, lliw chayman churaparunku. Hinaspaqa poco a poco policía limpian, limpian purichanña. Y chaymantaqa riki kunan punchaw niykurunku huñunakuykusqaku riki gobierno regionalpi dirigentekuna kay del pro agrario y antiminero nisqankuna hinaspan riki chaypi acordaykunkuña kay na wichqasqa kananpaq riki aw kay paro wichqasqa kanan chayllapi tukupananpaq riki wawqichalay panchallay hinaptinqa kunanqa riki chayllapiña riki aw al ratito tenemos dificultades. Queremos entrar al FM, por eso estamos teniendo dificultades. Un ratito. Ojalá pancharé un minutito para continuar con el programa. Programa Punta Marinanchikpa. FM Católica de Gloria. Un ratito más, un ratito más. Pampachaykullaychu wawqillaykuna pallaykuna demoraykullanchik ya enlaceykunchikmiki ñaka ñakayta mayta Alejandropas pasakun enlazamuwanchikchu. Pero de todas maneras ya hemos logrado entrar. Kunaysusiqa wawqillaykuna pallaykuna ña programanchikqa riki avanzasqaña. Pero rimakuykulla riki kay FM uyariqkunapaq wayra wasintakama uyarimuchkankichik a través de la frecuencia 90 y 106.5 primeramente y el y la frecuencia 91.7 chaynintakama lluqsimuchkanchik kunan ñakallakayta antes, pero también tenemos problemas de este de audio también. Bueno, arí kay tumpata tipichachkan kay vamos a tener que solucionar no sé cuándo allicharunñam nin igual kay problema kachkan. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna tenemos problemas solamente de internet nomás ya. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa, a ver, vamos a poquito bajar audio de redes sociales, ahora sí. Nichkarqanchik riki aw. Qayna punchaw kunan punchaw atrasaruwanchik. Llamkakunanchikta, ima ruwakunanchikta kay Huamán llaqtapi. Principalmente hamuqkunapaq, illaqkunapaq hacia carro puriqkuna o chakiwan puriqkunapaq, chakiwanqa purikunkuya pero cercallamanmiki. Karumanqa riki necesariamente carrochapi chay costumbrarunchik riki aw manaña punta hinañachu. Puntatamiki chakillawan mulakulla mulallapi sillakuykuspa o caballochapi qullqichayuqqa riki allin fino caballochapi purina kaq. Kunanqa kanñachu mulapas, kanñachu caballopas wawqichallay, panichallay. Y chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna mana puriy karqachu riki ari imapas interrupción kachkantaqma. Chay karqa riki paro agrario antiminero nispa sutinchaykunku riki Imaynanpi antiminero ari mana minata munanchikchu. Pima minata munan? Primero, minanchikta suwakuywan apakunku. Suwakuy chayta ñan yachanchik ñan ñuqa nikichik kuti kutir suwakuspa apakunku. O ichachu llaqtaykiman dejan, a ver, minaykitami llaq chakraykiman apakuchkani. Kaqaya chanin. He vendido en un ima niswantaq una onza, he vendido en 5000 soles onzanpi. Ah, te corresponde, ahí está, siquiera 100 solcito ahí está, toma por cada onza. Ah, he vendido una tonelada, toneladamanta haykataq qullqi quedanman. Aparte, estadoman, estadomanqa ninkichik ichaqa yaw, chay mana valeq chay regalollatam qunpa. Ah, tantotam apamurqani kaqa. Tupuykun, imama chayqa. Ah? Huklaw paiskunapiqa chaqanikichikña, huklaw paiskunapiqa imaynam chakraykiman ñuqay hamuyman hinaspa pagapuykiman chaninninta hinaspa imatapas tarpukuyman hinaspa kuskaraq mikuswanpas anchaynam huklawpiqa. Chay chakrayuqqa tiyakuykuspallañam ganakun, ya millonario, apu, carroyuq, qullqiyuq, churinkunapas mejores universidades. Wakcha runamanta petroleota, qurita imatapas, ima minatapas chakranpi tarrutinqa gastapas imatapas, de noche a la mañana chay chakrayuq millonario rikurikurun, porque empresa niyku ya. Ñuqam trámite ruraykusaq estadoman, qampam qullqi quedanqa kayna, ñuqapaq ñuqaykupañataqmi kayna. Estadoman impuestonta kaynata pagaykusunchik, ya listo. Chaynam chayqa. Kaypiñataqmi mana. Paqwaychatam quitaruwanchik allpanchikta hinaspa ni huk soltapas quwanchikchu ñuqanchikmanqa. Arí, qunmi comunidadman rikaw, comunidadman, es un apoyo social. Imachatataq munankichik, le hago su casa comunalcito, le hago su campo deportivita, le hago lolosita, le hago su parquecito, le hago su jardín. Imamá chayqa wawqichalláy panichalláy. Ahí tumpa kaynata rimachkanchik ikunchikwan porque estamos un poquito más de mal de la garganta, por eso no estamos esforzando mucho y suavecito estamos hablando, pampachaykullaychikya. Mana fuerte parlanaypaq allinchu, tumpa hukman niqchata rimamuchkani, ¿verdad? No, pero no interesa. ¿No? Con tal que uyariylla uyariykuwaychikqa. Chaymi chay minería. Aparte suwakunkuraqtaq, wakchayachiwanchikraqtaq porque allpanchikta quitaruwanchik. Manaña kanñachu tarpukunanchikpaq. Yakunchikta qachacharamun, tomananchikpaq kanñachu. Uywanchikkuna mikunanpaq kanñachu. Uywanchikkunapas venenasqa wañurun. Astawan mineriaqa riki wakchayachiwanchik. ¿Ah? Chakra tarpukunanchikta lliw qachacharun. Chay yakuta contaminaramun, wayrata contaminamun, ya no sirve la chakra ya. Esa es pues minería. Mejor ama chayna kaptinqa ama hurquchunkuchu, está mejor agricultura, pues imaynatapas hayk'allatapas. Agrariopiqa riki ya, aunque alpacallataña imallataña alto lawkunaman, es más mineriaqa alto lawkunamanmi. Imachataña uywachakuspapas, hay algo, pues imachataña aunque sea pupus chakrallapiñapas tarpuchakuspapas, kanraq imallapas riki. Mineriaqa llaqtata kay Perú suyupiqa wakchayachin. Y corrupcionpi chay as qullqita tukukunku. Huk law llaqtakunapiqa kikin Estados Unidos manam chaynachu. Chay chakrayuqqa sociom chay empresawan. Comunidadpaq haykataq son 100 comuneros, los 100 comuneros son socios. Y aparte comunidadpaqqa qunraqtaq una propina chaywan. Kikillanku ni gobiernota ni, señor gobierno, instálame agua, necesito luz, ya no allá. Chay minapa kasqanpiqa chayllawanñam kikillankuña ruwakunku modernos locales, pistas, veredas. Ajo llaqtayakunku fino fino wasiña rikurikurun chay qullqillawan. Necesitankuchu gobiernota, señor gobierno, señor alcalde, quiero mi proyecto, quiero mi tal, quiero mi... Ya no hay eso ya. Allintam wiraquchakuna hamuykun, pero kaypi qayna punchaw nirqaniñam. Sapallankutaq ruranku. Huantapi kaqkuna sapallanku. Vilcasman chayakamunku sapallanku. Imanachu kay problemaqa a nivel nacional, imayna mana llapanchu huñunakuykuspa ninku, señores, llapanchik huñunakuykuspanchik ya llapanchik protestata rurasunchik ante el gobierno central. Kunan acuerdoman chayakuykunku gobierno regionalllawan, claro, es como el Huayqui y su pana, y Huayqui pura riki, por Boluartewan parlakuykunqa. Ñuqapa chay burlasqaykunaqa chiqapchusmi kawaqillakun paykuna. Tayta Oscorimam hasta ministrokunatapas kamachisqa empleadontapas hina. Ahí están los audios en las redes sociales. Y a ver, dile a la señora presidenta que por favor, que esto, que esto. Mandakuykun payqa piñamata tayta Oscorimaqa. Como tiene contacto directo kay mama Boluartewan, Rolexkunata regalaykuspan, mi wayki ma prestado nichkan amigo. Ah, ministrokunatapas yaqa chuluchakusqan kay Oscorimaqa wawqillaykuna palaykuna. Por una parte está bien, pues no, pima a ver chuluchakun hasta ministrokunatapas. Ah. Mana así nomás llaq pipas chuluchakusqanchu, ñuqallaypas ima nispa chuluchakuyman. Con respeto, sí, como una autoridad política, como empleado del Estado. Yo también otras veces fui empleado del Estado. ¿Ah? Kunankunapas kanchik, hukkunapipas llamkapakunchik, conocemos. Respetos también ahí. Pero qaqcha qaqcharispa chuluchakuykuspa no, no tanto, ¿no? Kanman runakuna chay. Ñas reunionman riki churakuykusakuña kunan. Hinaspa wawqillay panillay ña chay paro huqarisqaña kayku. 72 horas karqa, o sea, qayna punchaw, kunan punchaw paqarin tukunan karqa. Kunanqa Paqarin manaña kanqañachu. Kunanña tukun. Mesa de diálogo nisqanta riki ruranqaku gobierno central. Mesa de diálogo. Ima niyan chay? Parlarinqaku. Imatay parlanqaku. No sé qué tipo de mesa de diálogo estarán pidiendo. Bueno, mil disculpas, se fue la señal del internet. Wakiq publicachkanku agricultorkunam riki waykipi iñirunku hinaspam riki chay paro antiminero riki huqarirunkuña nin. Wawqichallay panichallay. Mana ni kikin waykiwan parlankupaschu. Usqurimuwan ya. Simplemente estaba ahí sugerente nada más. Gerente riki en nombre del gobernador nispa riki César Huacoto. El documento fue firmado por el gerente César Huacoto, no por Oscorima. ¿Engañar a Chikunguchu? ¿Les ha tomado el pelo? No sé. Oscorima sutinpi gerente firma. Ahí está el documento. ¿Cuál es el documento ya? Alcalde Vilcashuamán, creeykullan. Agricultores de Vilcashuamán, creeykullanku waykipi en sus funcionarios, muy bien. Chaynay kanchik riki aw. Y chay cumpliykullanmanpas, cumpliruptin allinchik Manachu cumplinqaku, seguramente kutiriykamunqaku kunan riqsirunchikña. Más kallpan. Sureñokunaqa chayna, igualito los puneños son fuertes, bravos, aguerridos. Kunan kay sureño igual Vilcas, sur lawkuna son fuertes. Ayacuchanokunallachusmi kanchik tumpa debi debi law. No sé qué está pasando, imaya pasawachkanchikpas wawqillaykuna pallaykuna. Imaya pasallawachkanchikpas. Ahí está, está normal con el audio. Aquí está el documento. Si no me creen, aquí está el documento, el acuerdo. Ahí está. Vamos a leer todos el acuerdo. Después de acuerdo, anuncio muy importante, anuncio muy importante a pincho llaqtapaq. Acta de acuerdos. En el despacho del gobernador del a ver, en el despacho de la gobernación del gobierno regional de Ayacucho, siendo las 13 horas, o sea, la 1 de la tarde, 22 de mayo de 2024, se reunió el gerente regional Eduardo Huacoto Díaz, funcionarios de línea, el alcalde del Vilcashuamán, Maximiliano Córdoba Quispe, consejero regional Vidal Palomino Contreras, presidente de Frente Defensa del Pueblo de Ayacucho, John Lapa Ore, presidente de Frente Defensa del Pueblo de Vilcashuamán, Percy Rojas Cárdenas, presidente de Frente Defensa de Medio Ambiente Vischongo, Jorge Chuchón Fernández, representante de las comunidades Pumacocha, Cuidida, Pacomarca, quienes llegaron a los siguientes acuerdos. ¿Dónde está Oscorima? No hay. No hay, no hay Oscorima. El gobernador regional de Ayacucho, Wilfredo Oscorima Núñez, se compromete a realizar las gestiones el día lunes 27 de mayo, lunes que lunes chayata, del presente ante la presidencia del Consejo de Ministros para realizar la instalación de la mesa directiva de desarrollo territorial, donde se desarrollen las demandas plasmadas en su plataforma de lucha contra la minería, atención al sector agrario. El gobernador regional realizará dicha gestión acompañado del alcalde de Vilcashuamán, el consejero regional por Vilcashuamán, dirigentes comunales, campesinas, representantes de la provincia de Vilcashuamán. Segundo, se acuerda instalar 31 de mayo, horas 9 a. m., una mesa de trabajo regional para atender demandas de la provincia de Vilcashuamán, entre las demandas, tramos, sayas, mayo, entre otros. Tercero, la alta dirección del gobierno regional de Ayacucho dispone a remoción del titular de Dirección Regional de Energía Minas a raíz de cuestionamientos. Hurqunqaku huk director de Energía Minas churanqaku sobre involucradas en las demandas de la provincia de Vilcashuamán. Cuarto, Frente Defensa del Pueblo de Ayacucho y dirigentes de sus comunidades campesinas acuerdan dar una tregua a partir de suscripción del presente acta. Ahí está. Ahí está, sello, Huacoto, Eduardo Huacoto, acá hay hatun kachkan, sus funcionarios y Esto debe ser el alcalde y este, aquí está, no, consejero, no, consejero regional. Y aquí está todos los firmantes, su alcalde, John Lapa, kachkan, este de Frente Defensa, pues no, Frente Defensa. Grade, Allpa Garrase, imakunanchik kaypakuchan sutichakuna, ahí está. Ahí está sus firmas. Paro tukurun wawqillayku, paro tukurun. Ya, chaynaqa lunesta illanqaku riki. Limata chaypi chiki kaymanta rimarinqaku riki, aw. Bueno, está bien, chaypaqchu plataforma luchankupas karqa Limata compañawayku nispachu. Quizás. Hinaptinqa lograrunkuña riki, aw. Porque mana Ayacuchollapiqa solucionasqa kananchu karqa, porque ña nirqaykichikña. Imatataq hurqukunqa Ayacuchollapi? Nada pues. Ayacuchollapichum chay asuntoqa es a nivel nacional. Problema es nacional. Ya wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa calmawanña kunan eso seqa. Paqarin tranquilo wiriyamanpas richakullankichik maylawman kaylawmanpas. Normal, ¿ah? Normal. Kutirisunchik kay huknin willakuyninchikman. Paqarinmi riki campaña de certificación para personas con discapacidad nisqan kachkan, ¿no? Paqarin, paqarin, paqarin. Vinchos ukupi. 23 de mayo. ¿Ah? Pikunapaq. Mana certificadoyuqkunapaq. Chaynallataq certificado caducasqakunapaq. Chay iskayllanpaq manam lliwchapaqchu. Wakiqkunaqa yanqam hamurunkichik. Chay tiyapayaq, samaq, usuq, qullqi gastaq, imatapas niswanchik. Yanqa wakiq hamurunkichik. Pero sichu un certificado de discapacidad caducarunña y mana cambiankichu chay programa Contigo nisqanpipas kachkanki o ima programapipas hurqurachikuwaqpas ikaw. O aunque ukunapiq mana a veces pasaruchawanpas wakiqkunapiq no. Principalmente programa Contigopaqmi chay funciona. Quizá nuevopas kachkanki. Mana riki papelniyki kanraqchu, pero apakunayki certificado médico chaymi requisito. Certificado médico, tratamiento, ima unqusqayki. Fuertechu tumpallachu chay kanan riki chay papel perkao. Discapacidad ima ninantaq chayta rimarisunchik. Kuna eso chayllamanta rimarisunchik. Vamos a hablar de discapacidad. Ese va a ser nuestro tema de esta noche. Huk temanchikraq kachkan muy importante. Chaychamanpas chay chaykuy munachkantaqma. Discapacidad ninanqa, según kay terminologías nisqankunaman, imachaykipas faltanmansi cuerpoyki mana completo kananpaq. Mana faltayllachu faltanman o menosyanmanpas o utaq riki niswanchik pisisqapas kanman imachaykipas. Imachaykimanta rimarispaqa imachaykimantapas rimarichkanchikyá imamantapas. Huk dedochu mana faltan, llapan makichu mana faltan, llapan brazochu mana faltan, iskaynin makiñachu mana faltan, chakichu huk dedo faltan, huknin chakichu, iskaynin chakichu, hukllanchu, piernachu, o ñawichu, chullan ñawichu, o manañachu qhawakun rinrimanta, hina kiki kay hatun rinrinchik, icha chaychu uchuychayllañapas uña kaptiki rata mikururqa rikaw, chay pasakunmi rikaw, casos pues, o labio ripurino ninku chaychu karun, imapas karunman ya. Wawqichalay, panichalay. Ñawinnin rinrimanta rimanchik. Simimanta. A veces riki manapas atinchikchu rimayta. Aw? O qalluchu mana kan, pues onda, pero chay ondawan manañami kayman chayamunanñachu. A través de microondas chaychik hinallaraq kachkan, ¿no? Microondas, ondas chay. Nichkarqanchik. Ña, rimarunchikña. Brazo chakikunamanta, chaypam sutin física. ¿Ya? Rinrimanta rimanchik, chaypam sutin auditiva, discapacidad auditiva. Simimanta rimanchik, mana rimaq, eso se llama mudo, mudo. ¿Ah? Ñawimanta rimanchik, chaypa sutin riki ciego, discapacidad visual o ceguera visual. Chayna riki. Nishupas kanmanmi, tumpachallapas kanmanmi. Chay hawanakuna chay rikaw, hawana. O sea, rikuswan ya. Ñuqa rikuykiman, qam rikuwankiman, pipas rikusunkiman, chay son visibles ninchik. Porque rimanki hukwan rikaw, mana qispichinqachu rimasqanta, imaynata ñutqunqa uña wawachapa hina. Nisunchik ya 18, 20 años niyuqña warma, pero umachanqa iskay watachayuq warmapa hinalla. Es un bebé chay síndrome Down. Chay wawacha hinalla comportachakun. Ingao, ingao ñuñullataraq munachkan machu viejoñapas, pero es discapacidad se llama Down. Hukñataq kan rikaw, taksanpalla rikaw. Enanismo ninku, baja estatura ninku, bueno, achka sutikuna churanku. Y chaypas kantaq, discapacidad física. Kan huk mental, rikaw, lukucha ninchik, yanqaña imatapas chuqaparuyta munan, wañuchin, eso, discapacidad mental. Hukñataq kan intelectual, ima niyan chay? Mana liytapas atinchu. Mana. Mana estudian atinchu, tayta mama piñakuq, profesorpas rabianña kay warma, upa warma, sunqu mana yachaq, asnuña kay. Warmataq kantumanta de A a la Z trataron. Mana yachay atisqanpi, pero mana chayqa riki mana yachay atisqanchu, es una discapacidad, se llama discapacidad intelectual. Chaymi chay. Ari kaykunata manam kay programapi rimaqchu kanchik, chay nirqaykichik haynin programapi rikaw, aquí hablamos de todo, sin tapujos. Mejor que institutos, universidades nispa rimachkanchik, haynin pacha huk rimayta rimaspa. Ya. Eso se llama intelectual, kan discapacidad intelectual. Warmakuna manaña yacharikunñachu. Chaymanta huk kan. Mana rikunaña ukunchik. Sunquchu mana sumaq chariki formasqa rikaw, imaynachik kachkan rikaw. También es discapacidad apamun. Discapacidad cardíaca. Ya, eso ya tiene otro huk sutiña chay, huk sutiña. Hígado. Chaykunapas apamun huk clase discapacidad nisqankunata. Pero apamun chay huk clase unquykunatapas, rikaw. Ya, chaykamalla kay imakuna nanaywan chay discapacidad kasqan. Kunan huk partinman yaykusunchik, chayllamanta rimasunchik. Discapacidad nisqan kanmanmi kimsa clase según leyman hina. Kansi riki nisyu paqway kamacharun. Paqway paqwayá hukpa yanapasqallan, hukpa pachan yanukusqa, pachan lavasqallan, hukpa yanu mikuchinallan, hukpa pachachinallan, hukpa atendinallan. Eso se llama severa. Kantaq huk riki kikin ruwachakunman, kamachisqaqa ruwachan rikaw. Kayta ruway, wakta ruway. Kikinmanta pachan lavachakun, yarqaptin yanuchakunman, llamkaq rin kikillan, ganachakunña sueldochantapas, a veces yanapachakuspanqa, ya recibe su propina. Papa chakran pasaku ya ganakamunña su 40, 50 solcitos, 60 solcitos. Sapa chakrapi sapa punchaw ya imachatapas ruwanman ya. Chaypa sutin discapacidad moderada. Nisyu ya, mana nisyuchu, sino más o menos ya, pero ruwapachakuyta riki atinraq. es un poco independiente. Mientras chay severañataqmi total dependiente, chaymi chay severa. Aysi ñuqanchikqa chay certificadopi llapachallanchikta todo severa churawananchikta munanchik rikaw, no es así. Severaqa hukpa yanapasqalla ninanmi. Mientras moderadaqa mana necesitanchu hukta. Fuerte chik fuerteqa qawakunchiki, rikusuwanchiki, pero mana hukta necesitanchu, siempre pachakuy niptin pachakunman. Kay mikuy mikunman, pero chay severakunaqa mana. Mikuchina, pachachina, pachan lavana, paqwayá manaña manaña servikuq ya severaqa. Moderadaqa servichakunraq, chaymi chay moderada. Leveñataqmi tumpachalla. ¿Ah? Tumpachalla, quizás huk dedollayki faltan, ya, es un leve. Quizás tumpachata huknin ñawichayki antayarun, ya, eso es leve. Quizás qalluyki pakikurun chawpimanta, ya, eso es leve. Quizás rinriki hukninta riki rata kachuramurqa, ya, huknin chullan rinriña kachkan, también leve. Normal uyarikuchkankiqa rinrillayki faltan. ¿Ah? Wichiykuspachu huknin muquyki takarukunki, dislocakurunki, pero chaymantaqa recuperakurunki ya. Tumpata wistutiachan, tumpachallata mana nishutachu rikaw, eso también es leve. Levekunaqa, bueno, es moderadamantaqa más, más dependiente, como cualquier runa hina rikaw. Tumpachalla riki chay discapacidad, chaypam sutin discapacidad leve. Chaytam tayta mama riqsinayki. Pero ñuqanchik imata piensanchik, no, atoytita nosotros como discapacidad, por lo tanto, severa, severa churawachun imapaq pensión chaskikunaypaq. Manan chaynachu. Ahora, pitaq chayta fuerte tumpalla kasqata qhawan? Médico especialista. Médico certificadorqa certificadollatam qun. Manam diagnosticanchu. Ya, payqa, a ver, antecedentes, a ver tus papeles, tus documentos, tu tal, ¿dónde está? Quykunki, allá, tal, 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 allá. Ahí está. Churaykun chayman hina. Quizá hay fuertepas, quizá hay severapas. Pero chay papelniyki qawanqa. Ese es el criterio del médico certificador ya, criterio. Pero sichu médico especialista ninqa, no, esta persona es totalmente medicado. Severa churanatam necesitan nispa chay certificado médico pikan chay especialista papia. Tenqa dudastin, munastin, mana munastin, rabiastin, mana rabiastinpas médico certificadorqa churanan munay, mana munay. Severata chay documentoman. Porque chaynata chay huknin documento kamachikun. Pero chay huknin documento mana kanqachu hinatinqa severa churananta levela churaykunqa porque mana kanchu documento sustento. Ima chay documento sustento es certificado médico de diagnóstico. Imawan unqun, fuertechu tumpallachu, sanoyrullachu, tratablechu, no sé cuál será el detalle. Eso es tipos de discapacidad tu porque tipos de discapacidad porque kaypi achka rimay rikaw. Discapacidad imam chay, imaynanpi ninchik. Ima clase de discapacidadkunam kan. Kunanqa riki chay certificacionmantaña rimanchik rikaw. Achka cosata kaypi rimachkanchik. Porque chay rimayqa cada unomantam riki sapa programapi rimana. Pero yapapiñach quizás rimasun chayta rikaw. Kunanqa riki una rápida información. Porque kay campaña certificaciontaqa ruwanku sapa distitupim. Kay Huamangapipas ruwachkanku, ruwarunkuña, paqarin Vinchospi, en fin. Hukchatara qunqachkani. Y chay discapacidadqa imaynanpitaq chay rikurin? Ah, kan riki. Chaypis achka clase. Congénita kan por nacimiento y por adquisición. Kimsa clase. Congénita, chaymanta rimasunchik. Sanocha nacieron, sano, sanocha rika. Wata pasan, pichqa wata, chunka wata, 18 años, profesional, de un momento a otro, mal qallakaykamun. Discapacidad tarikurun. Mayqintapas. Imat pasaron sanochata karqa? Anaysanqa doctor qatipanqa, tapunqa, taytayki unqurqachu, mamayki unqurqachu, abueloyki unqurqachu. Abueloysi chay unquyniyuq kanman kasqa nispa uyarirqa, ah, ya, eso se llama congénito. Herenciata apara, herenciata saqiykusunki, abueloyki, abuelayki riki chaywan unqunki. Y chayqa cualquier momento chay congénitaqa qawachikun. Nacikusqallaykimanta, watanmanta, 20 watamanta, 20 hasta 30, 40 o machuyaypiñapas. Chay congénitoqa haypaspa hayparamusunkiman. Congénito, heredable. Qampas churiki kaptinqa paymanpas saqiwaq, paypas algún día discapacidadniyuq kanqa. Y chay churikipa churinpas igual chaynalla pasanqa. Chaymi congénita. De nacimiento. Ah. A veces riki wawa mamapa wiksanpi chunchulwan arwitakurun, mana naceyta atinchu kunkanta tejukurun rikaw y chay wiksapi yaku rikaw líquido imam sutin chay ima líquido ninkum chay chay riki yaykur utaq wiksa ukupi kachkaptillan imapas pasarukun, mamachu unqururqa nishu nishu imawanpas wawata afectaron utaqchu wiksapi kachkaptin maman nishuta alcoholta upiakuq utaqchu wiksapi kachkaptin mama riki medicinata tomakurqa ami amita o a medicina ima medicinatapas o pastillas abortivas o tóxico o cigarrotachu upiakuq, en fin, imatapas rikaw. Mayqinpas kanman riki wiksapi kachkaptin. Mama chaypaq huchayuq rikaw. Y warma nacerun con cualquiera de las discapacidades. Down, mental, o si no intelectual. O mayqin físicapas kan, físicapas kan. Mayqinwanpas nace. Eso se llama por nacimiento. Por adquisición. Chaywan tukusunchik kaypi. Kawsakuchkanki normal, ima accidentepis karun. Wawachu kaspachum mankaman wichiykunki, timpuq mankaman. Brazoyki pilakurun, brazoyki yanurun, chullan brazolla rikurun, huknin brazoqa chintirun riki. O hatuntachum pukllachkanki warmaña riki, escuelapiña. Warma masiwan pukllachkanki, hukwan warmakuna ñitispa riki ñitimarun, brazotachu, chakitachu imata pakirun. O warma pukllaspachu rumiwan chuqanakuruspa ñawi imatapas hapinarachikun. Chaypis adquisición. Utaqchum ñanpi kachkaspa, kayta vinchus achka caso karun accidente de tránsito. Más hay accidente de tránsito. Accidente qayninpa siba rikaw, kaypi llapanku wa, llapanku nisunchik, mayoría nisun, va a ser discapacitados. ¿Ah? Accidente de tránsito tarikunku. Wakiq tumpachallatapas nisqaypina, nishutapas, upaqway nishupas rikaw, kamallapiña kakuq kakunqa. Vegetalpas kakunqa, también es tipo de discapacidad, vegetal también. ¿Ah? Entonces chay kimsa clasetam tarikunchik chay discapacidad nisqanta. Chaynachik chay destino. Chayrayku wawqillaykuna pallaykuna paqarin Municipal Distrital Vincho nisqanpi kanqa kay campaña de certificación. Mana certificaduyuqkunapaq, chaynallataq riki certificadon caducasqakunapaq. Y mana Vinchusllamanchu ninayki, kaytaqa rimachkaykichik porque kay programaqa chayan achka distritokunaman, manam Vinchusllamanchu. Ñam kay programa rimariyninchikqa nichkanchik, es un programa regional. Porque en sí incluso nacional por redes sociales lluqsisqanchikrayku. Maykunaman chayachkan. Rikukullanki, riqsikullanki hinaspaykiqa maypipas yachanki chay campaña kasqanta, porque mandaykuya sapa distritopim ruranku kunanqa. Gobierno obligamun llapa distritopi ruraychik nispa. Puntataqa sasatam kaytaqa tarikuna kaq kay Huamangapim chullalla médico karqa maqtacha ruegapayana. Kunanqa achkañam certificadorkuna faciltañam qunku. Ya, achkan kan médico certificadorkuna. Entonces, chayllawan tukupasunchik kay partita rikaw. Huk rimaykuna kachkarqa. A ver si esto hablamos un ratito. Sí. Ñami kaytaqa rimarunchik. Paro, paro. Ajá. Poder Judicial, bueno, kaypiqa imatay chay guerra del Estado, guerra por el poder. Poder Judicial kunanqa niykun mama María Carhuajulca, paymi procuradora nis churaykun. PCMñataq nirqa, amaña payqa richunña chukñam rinqa nispa. Procurador peleakuypi, hayka procuradortan churarunkupas. Mama Boluarte huk punta procurador hurqurun, hukta churaron, chay rechazo karon. Hinaptin kunanqa mama María Carhuajulca, sasa rimay sutinpas Carhuajulca, payta kutiykachichkanku. Bueno, peleakuchkachunku paykunaqa. Kaytam rimaytaqa munachkani. Al fin, las hermanas Benavides ripunkuña kunanqa. Qarqusqañam kanku. Junta Nacional Justicia, justiciata ruraykurun. Llumpay, llumpaytam mana allin rurayman churakurqa kay mama ex fiscal de la Nación Patricia Benavides. Kutiykuyta munarqa, kutiykunanpaq maqtachata artirqa. Congresuntakama, Congreso amigo chariyaw, a través del Tribunal Constitucional, Poder Judicial, kikin Fiscaliata utiliza amiguchankunata, kikin Poder Judicial amiguchankunata, Junta Nacional Justicia wichichiypi ama payta harqunankupaq porque kutiykunan karqa kay 6 de junio. Mana imapas haykapas kaptinqa. Manam fiscal kayninmantachu hurqurunku. Hurqurunkuqa como fiscal supremo kayninmanta wawqillaykuna. Kay mama Patricia Benavidesqa fiscal supremo. Chay fiscal supremomantam, a ver, pitaq ñuqanchikwan subinqa, a ver, quién tiene más capacidad, más fuerza, a ver, más fuerza mana kallpapichu, sino que riki cuánto documento, con cuánto puntaje ninchu imakuna chay, ya, paymi fiscal de la nación kachun. Chayna churanakunku kikinkupura. Chayna churasqa karqa kay mama Patricia Benavides, pero todo falso documento, falso título, todo falso, chaytaqa rimarqanchikñam kuti kutirispa. Mayni tesisllanpas kanchu. Tituluntapas rato ratuchallamanta hurqusqa, sapa pichqa killallamanta ninchu, suqta killamanta ninchu. Cuando chay maestriakunaqa lluqsin sapa iskay wata. Y chaykunata hayparachikun, pero chaytaqa mana pipas kasurqachu riki atiysapa masinkunaqa rikaw. Pero imam karun kay paninta riki mana uchku wasiman apaykunan munarqachu, nitaq riki sancionasqa kananta munarqachu. Hinaptin kunanqa riki chaqa niykurunku ripuy nispa como fiscal supremo. Y manaña fiscal supremo kaspaqa manaña atinmanñachu kutiykuyta como fiscal de la nación. Manaña, manaña. Tukunña wawqillaykuna. Chaynataq riki mana payllatachu panin, ñañantapas panin nichkanña. Ñañantapas Emma Benavides igual. Narco jueza, payqa juezmi mana fiscalchu. Payrayku sacrificakurqa rikaw, aytapis. Ñañan salvay munasqanpi kikin salvarukun, pero astawanqa ripukuspan. Y ñañantapas qatirachinña. Jueza superior kay ñañanpas atiyniyuq, mana cualquier juezchu, kay superior, umaya paypas. No es cualquier juez, es jueza superior. Kunanqa wawqichalay panchalay manaña juezañachu. Manaña jueza kaspaqa ya fuera de la chamba, chao. Listo para la cárcel. Ripuy carcelmanta. Digo, ripuy kay poder judicialmanta. Benavidesqa astawanña waqakuchkankuñachik ñañantin abrazakuykuspa. Imapaqma chay mana allinta ruranku a ver. Por salvarse, se fueron los dos. Iskayninku ripunku. Junta Nacional Justicia chayta rurarun kunan punchaw. Allinpaq wawqillaykuna pallaykuna, allinpaq. Ima ninkita hayka ninkita wawqichallay panichallay. Ichachum pobrechallata yanqamanta nispapas nisun mana miki. Manam wawqillay panillay. Ya riki FMtaqa wañurachimuwanchik. Nallapiña kachkanchik, redesllapiña. Sin previo aviso nos cortan también el FM. Y no sé, dejachaykumankuchik hasta que a lo menos hasta que terminemos, ¿no? Bueno, chaynaya radioyuqkuna munayniyuqkunaqa rikaw, unas apagaren, unas prenden rikaw. ¿Qué se hace pues? Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, continuamos en redes sociales. Bien. A ver, lucha, aquí está. Hermano, la lucha de los trabajadores del corredor vial Casacancha de Paras también seguimos bien. Ah, kaymanta qunqachkasqanchik. Paqarinña chik rimana kanqa kaymanta. ¿Ya? Mañana, mañana, mañana este tema. Tema. Chaynata mejor willaykullasunchik. Casacanchapas wak Putaqalawpas hinalla kachkan, mana solución kachkanchu. Mientras chay empresa paqarin rimasunchik más ampliamente, ¿ya? Bien, wawqillaykuna, panillaykuna. Ojalá. A ver que estamos revisando. Ah, estamos revisando. Ah, aquí está. Teodosio Angasi en Vinchos. Teodosio Angasi, buenas noches. ¿Hasta qué hora va a ser la atención? Saluditos, dice P.S. Elizana. Odilon Julia, buenas noches. Sí, wawqillaykuna, panillaykuna. Y estamos. Buenas noches, llapallaykichikpaq. Saludos para Teodosio Angasi, PM Lizana, Odilon Ajupuclla. Kay programa uyarillasqaykichikmanta. Saludos para todos. Bien, entonces, como ñariki FM ripukunki kunan chayta respetaykusunchik rikaw, porque FM apaqmi rimarayta munar, chay peleanchik una una riki conectaypi, conectay, conecta, conecta, nada, no se conectaba, conectado tinchiñataq. manapas horapi ripukun riki aw. Bien, mejor nos vamos, ama masta rabiananchikpaq. Willakuykuna kachkanraqma. Kay kaychap kachkan huk willakuy. Kaycha yapachaykusunchik. Ahí está. Ah, kay kay rimariyta yapachaykusunchik. Kachkan programakuna, hay un programón también. Pero achka rimaymi mas as rimayllachu. Ha, kayqa pasarukun wak Españapi llaki wawqillaykuna, llaki, llaki kayqa. Abuelonsi riki 72 watayuq wañurachin iskay willkachankunata. Hinaspa kikinpas wañurachikullan. Imaynanpi? Churinsi riki wañukullanman kasqa warmi qhari. Y warmichanpas wañukullarqa. Hinaspa sapallan imatataq kunanqa rurasaq? Mana atiymanchu yanukuyta, mikuchiyta, pachachiyta, ima imata piensawaq hinaspa chayta ruwaruni. Chay pasakurun qayna punchaw, frescuchalla kay willakuyqa. Qayna punchaw wasillanpi. Chay llaqtapa sutin Huétor Tájar Granada nisqan España suyupi. Wañukullanmansi kasqa riki warmin. A ver, kayta churaykullasunchik anaychaman. Ahora sí. Anaychaman churaykunchik fondochita. Hinan fondochanchik compañawanchik tumpallatapas. Upallarutipas ama vacio quedananpaqmiki. Ah, es por eso. Es siempre fondito. Un poquito más bajar, ahora sí. Ah, warmin churinsi riki wañukunman kasqa accidentepi. Kay machucha aparqa carrota chay chocarurqa chaypi wañukullarqa riki warminwan chay depresión hapirurqa riki. Mana chayllachu. Sapallan chay depresión hapiruptinqa manaña warmata atendiyta atinñachu. Chay churinpa riki chay iskay warmakunaqa. Chayarullan wasinman chay policía Bueno, chay wañukuyninmantaraq rimaysunchik. Chay machucha riki apachkasqa carronta hinaptinsi riki desmayay hapirusqa riki, machuyaypiqa riki presión alta o energiatachu pierde imayna chay siempre imapas machuyaypiqa riki pasan riki. Sunsuyay hapirqa riki hinaptin chay sunsuyay hapiruptin carron riki richka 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 derecharurqa riki antes wak Estados Unidos wak España lawqa pampalla pampaniqllapis luego yachan. Porque kanman los Alpes español nisqan urqukunapas. Chay sunaq seguran pampalla, pampallapiqa riki chay cunetakururqa riki. Y chaypi riki warmichanwan chay churin wañukullarqa. Chay warmakunapas rirqa hina chay carropi, kikinpas rirqa chay carropi, pero ichaqa mana riki wañurqachu chay warmachakunaqa ni kikinpas. Chaymantañataq riki masan riki masan riki chay discuten riki taytantaqa suegrontaqa nisunchik. Peleó karqa riki. Imamantay pelearqaku. Posiblemente warmata quway pusasaq nispachu imaynaya chay riki posiblemente no sé cuál sea imaya karpas. Chaynapi chiki kay abuelo wañurachikurqa. Y manaraq wañuchikuchkaspan wañurachirqa riki piensarqa riki kawsasaq aparunqaku uchku wasiman chaypiqa ismusaq mejor ya wañurachikusaq. Piniyñama warmakuna kanñachu warmay o churiy warmiy kanñachu ya nispa riki. Chaysi wawqillaykuna panaykuna chaypi discusionta seguramente qawarqa vecinokuna qayarun policiata, policía chayaramun Chaypi riki tayarunku riki chay warmata huk cuartonpi, hukninta cuartonpi, kikintapas wañusqata riki wawqillaykuna pallaykuna. Aunque kaypi historia está un poco larga, ruidokunapas karqa, bueno, hukmi yaykuramuspa chaynanmi, chay masanmi yaykuramurqa o mandaramurqa hukta, hinaspam chay wañurachinman karqa, bueno, huk rimaykunapas kachkantaq ya. Mayqinña chay policiañachi taqwichakuspan rin, pero aunque kaypi nichkan rikaw, Pablo wañurachinman kasqa nispa. Son preliminares chay rimayqa. Chay peritokunañachiki taqwichakunqa, chaynachu karqa, ciertotapas chay masanpas pitapas o kikinpas yaykurachirqa hinaspan wañuy imarachirqapas chay llapantapas imaya pasakurqapas chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Ya son prácticamente 8:30 a 9:32, no, 8 llapiraq piensachkani. Con eso se ripuchakusaq pasachakusaqña. A ver, ¿tenemos más noticias? Sí, tenemos todavía. Imataq kay willakuy? Ah, kaykunata, kay tukupachaykusunchik. Tukupachaykusunchik kaychata. Escolares y hermanas funcionarios de ex edil entre 11 muertos, mamallay mama, Pascopi wañukunman kasqa funcionariopa ñañan panin niymanchu, no sé qué, qharichu funcionario, warmichu funcionario, imaynaya. Warmakuna 11 wañukuy, wañukuyma mana maypipas pisichkanchu, qayninpallapas siba wañurachikay Huamangapi, Punopi, Pascopi, Pascopipas kay 11 wañukullasqaku. Ex alcaldesa de Ticllacarani, pay chay ex edil rikaw, 7:20 de la mañana chay horata riki, agente de la comisaría de Ticlacayán, paykuna riki pawarisqaku kay Aurora nisqanman, chaypiqa 5 minuto, cercachay 5 minutoqa riki rato corrichaykulla. Chaypi kachkan riki Chaka Huachal nisqan. 157, 200 carretera central, chaypi riki carrokuna chocarusqa ñawpaqninpakama rikaw sikunakurqa, toro hina riki chocarurqa waqranakurqa carrokuna, chaypi 11 wañukullarqa, hukninsi camión remolque Pascomanta, no, Huánucomanta Pascoman nin rikaw, chayta apasqa Romel Villanueva Blanco, 29, natural de Ambo nispa, placa tal, empresa transporte, hukninñataq combi, empresa transporte San Juan, Pascomanta Huariancama rikaw, Huánucomanta Pascoman, Pascomanta Huariancama, chay combichata riki chay huknin camionqa riki munasqanta ruwakururqa llapa pasajerontinta. Chaynapi chay wañukuy karun, chaypi risqa riki huk amawta warmakuna chaypiqa wañukun, escolares prácticamente wawqillaykuna pallaykuna. Combita apasqa warma niqlla José González Curiñawi, 21 años, payta riki fierro ukukunamanta hurqullanku. Fierro arruinasqa kakurqa riki. Iskay ambulancias astan warmakuna, chaypis huk médico, iskay enfermero, técnicos, personal policial, chaysi 18 kirisqakunata apanku. 18 kirisqakunapas wawqillaykuna pallaykuna. Kay Centro de Salud de Huarianca, chaynataq Hospital Daniel Arce Carrión Pasco, chaykunamansi astanakullanku riki. Ah, ¿qué tal accidente? Ah? Kaypi incluso wañukuqkunapas sutintapas chaqchuykamullanku, bueno, karupi kasqanrayku mana ñawinchasunchikñachu riki. A veces ñawinchanchik, ¿no? Chaypi riki achkallaña kirisqakunawan mana ni hospitalpas atendiyta atinñachu. Sí pues, achkata chik hatun combichi karqa riki. Ñuqa chay taksa combichachik nichkani, sino chay hatun minibus chachik o ómnibus ninchik chaychachik karqaqa. Porque taksachapiqa riki chay unsiyqa nañachik iskay kimsallaña kirisqa kanman. Porque kaypi kachkan achka, achka listaman hina, son 18 más 11 son 28, claro, 29, casi 30 pasajeros, hatun combimi chayqa. Warmakuna. Us, llaki wawqillaykuna, llaki. Ari chayna llakiykuna pasakun rikaw. A ver qué tenemos aquí, del Huayqui, ¿no? Ah, del Huayqui también tenemos, pues. Huayquichu kayqa, sino promesa para el general, ¿no? An kayqa tayta imam sutin chaynapa, kay Mateo Castañeda, abogado de Boluarte. Abogado de Boluarte prometesqa riki chay, te vamos a ascender a general, nispa chay Diviacpi chay runata riki ama Boluarteta presuchananpaq riki, ama Boluarteta presuchankichu, upa tukurun, sonso tukurun, ama investigaychu, ama, ama chay investigasqaykunata llapanta quykuway chay llapa documentokunata. Ñuqa munasqayta rurakusaq, quykuway, quykuway. Jefañataqmi generalman subisunki. Ahí está, pues. La presidenta te va a hacer ascender a general. ¿Qué tal Castañeda? Chaymantanchik uchku wasipi tiyayachkan riki. Chay tayta Boluartintin rikaw. Chay Nicanor Boluartintin ya. Chay ruwasqanmantami kay wiraqocha chay abogado rikaw. ¿Qué tal, no? Mayna atiysapañay kay abogado karqa. Mana chayllachu wasinta taqwichakuspas tarinku armakunatapas 30. 30 armas. Achachallawya kay Mateo Castañeda es de temera armas aparaqkakusqapas wasinpiqa. Vale ima rullawaswanpas kay wiraqochaqa. Está kayta qunqachkasqanchik, ñuqaqa ripukusqani nichkasqani urachamantaqmi churarusqani. ¿Qué tal Castañeda? Es un, había sido un ima ninku mister maypi? Una joyita ninku aw. Chaynata ninku riki. Kaypitaq kachkan César Menesesmantapas iskay rimay kachkan rikaw. Nichkan César Meneses boicotea plan para asfaltado vía Libertadores nintaq, pero Menesesñataq nin kay frente defensatam utilizachkan kay tayta alcaldeqa campaña política-paqña. Está utilizando con fines políticos, nin César Menes. ¿Cuál será la verdad? ¿Será cierto eso? Algún programa nisqankupi hinapas. ¿Será cierto eso? ¿Ah? Chayman wakiq nichkan, no, ha boicoteado ese Meneses, no quiere asfaltado vía los Libertadores. Seguramente sucusninta pasachun chay vía los Libertadores nispachik mana munanchu nispachu imatañay wakiq pinsachkarqakupas. Pero necesitan manam. Frente defensatam kay alcalde utilizayta munachkan con fines políticos. Campañatami ruwachkan. Tupasunmi kay tayta César Meneseswan tapuchaykunachkan algún día. Algún día, como dice el programa. Bueno, algún día tocaremos sobre pobreza en Ayacucho, en Vinchos. Kunan ichaqa aviaruwaychikña ama rabiakuspalla wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana chayqa mana allikullanqachu aw achikyawsunchikchis sichu haykapim achikyarunchik yaqallaqa. Chayna. Ripukullani.